Punu jo. Thang nangpajir mo me lasi. Oh. Kardom punu. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ilitum khei anokbe atum aphan jasemet khei longri apharman, Karbi Anglong apharman kachesong asar atum pen jasemet political a-platform punon, kethek kere ahin punon, kaprek kaprek ahin pen kachesong abangphu abangphi atum aphan nelitum Karbi Anglong Live pen kaike ta man pen chiping pon ingtung. Lason thakthaksi penang an nelitum chu kedamtang sitame Kalitang Rangdang Teron alangli akai lamu sitame nelitum Chinthong constituency an pali damsi ahem an humri damsi nelitum chingki chethan padolo. Abarim atum aphan nelitum alanglitum aphan man pen chiping tung lapen puthot nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum athengno, te Karbi Anglong arat atum athengno nelitum alanglitum akai lamu puthot chethan chimung pon ingtung. Athema alanglitum ave ke penang an kavesi ke-onglo. Lapen non ke alanglitum konatsi kedo ma, pipisi keklem ma, lahai hui aputhak nelitum puthot irui pen ephong alanglitum akai lamu nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan paklang pon ingtung mang lalo. Non neli kedo abang ke Rongnihang ward number 3, ilitum kachinghon sar Harsing Teron ahemsi dolo. Alangli chu kedamtang 70s ahutsi alangli Karbi Adorbar pen MDC tame thurdunlo, EM sitame nangmanlo, PWD department lapen education department alongsi alangli labangso in charge lo, EM. PHE. PHE pu abang di? Public Health Department. Public Health Department lo. Lasi alangli sitame ihutsi ilitum Karbi akhei atum aphan tovar keme kejapon lapen Karbi Anglong kepachingthurji aphan alanglitum sitame, alangli sitame inutlo. Kaiketa khei apharman, longri apharman, alangli sitame un-an kethek ason do-an ke longri apharman, khei apharman alang sitame chesongdun pen pini alangli ke non abang ke kekhri apor lo, non abang ke penang an arta alangli sitame nangle tanglo. 80 ta soselo non alangli arta. 82. Alangli 82 arta lo, alangli asomar sitame chevoi pajai pajuilo. Lapen pinu sitame chevoi-etlo. Sitame alangli non puta Karbi Anglong arat lapen Arnam ahirjume pen lapu-an kekhri ke apor sitame nangdodun bomlang. Lasi aphrangsi nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan lapen Karbi Anglong Live ahin pen nangli malomso apor nangli kai lamu ithi thini alam aputhak chingki nangpu pen nangli apor nangchipidun thek apot nangliphan suri suri kardom pajirlo punu. Kardom ta. Punu ante ilitum apor phalang noni pin pen. Nangli kai lamu jasemet nangli nasi mahang theklo, sarpi sarbura amen lapen school nasi charlilo punu. Ekai lamu mane te laso atomo ke dingpikpo. Oh, netum ke dolo ha Inglong man nangsunlo. Oh. Inglong man nangsun del pen. Inglong kona Inglong? Inglong ke Dengse pen lo. Kona lo Dengse? Dengse ke ha Samelangso che Dentahat bojar hapu Inglong anat, Inglong anat lo. Oh. Hadak pen nangsunlo. Anke ne ke ne lo 50 ke ne ke che voso en theklo. Ta laso school voso en theklo. Voso en theklo. Ta man chikli thipi vang ningkan lo lake. Oh, Assam chikli thipi vang ningkan lo. Laso ke ko thek an theklo. Laso ne ko-an lo, ne arta phe, ningkan nerkep sirkep bak dopo. Chiklo la chikli thipi thekdun longlong ma punu? Thekdun longlo ne ke che pi ne tu so ne ke ne ke voso ke endam ke thengpi kangru ajat lo, amatsi voso long lok lo, amatsi itum chutun lo, long adim, amatsi netum aphan kangbura riso abang nang, netum aphan nangtheng prui. Amatsi to laso alam ke chethan te ding upo, ne sin ne school kedun ke, den lo dak Langhin ME School, Langchet Langhin LP School. Langhin LP School gutei adang Langhin area pen, la ihum vet school. Hem pen kedam nangji dolok mai thom bak do Borta ajo angbong. Borta angbong dampo. Anke dak pen ne, ke ne kethom pass det, ha Dengaon si dunlo, Merok ME School. Hadak pen ne Merok ME School pen ningkan isi dunlo, amatsi la Dokmoka pen Dengaon dak hela ta, mane so ke Ingnar ajo angse, habit lang, chota. Sri Lompur reserve lang. Amatsi Sabura pulo, ne nangnelo, dak Dokmoka ta school khulilo, pa dak Dokmoka ningkan si dunlo, laso ke netum master ke Longkam Teron lo. Longkam Teron he. Dokmoka Hahitik Longkam Teron. Lammet kuru. Lammet po. Netum ningkan si nangthanlo, pa dak pen therok pass lo. Therok pass det pa hadet. Lammet pu ta Longkam Teron ta nangphan nangthan longlang puno. Nangthan longlang. Nangthan longlang. Dak therok pass det pen Dengaon dunthulo, pen Dengaon High School dolo sur ke. Dengaon High School pen Karbi Angbong ke ne record ateng ke ne helo matric pass chenglo. Oh. Neke, 1966. Matric pass chenglo? Matric pass chenglo Karbi Angbong ke. Laso aphrang ta do-ul he, Hasondro Teron atum, Kangbura Teron atum, pa hala non ke, Kenlep Thong ahupo, Jonaram Terang atum ta, latum ta matric pilo he. Oh, high school, dak Dengaon High School pen. Dolo. Amatsi pass pe, Karbi Angbong helo ke pass chenglo. Hadak pass det pen ke, nelo, Diphu, kene sakori nangchuri ason vanglo nangjuilo, amatsi netum aphan ako Dengaon nangthan thulong, elomso ako ke Dhorom Rongpi ta netum nangthan longlang elomso. Chiklo an throkpho. Laso ke non nangpo he. Nangpo non ne khoya to non alam mane man-etlo. Alang abang ke kenelo le LI, leprosy injector. Nei, leprosy injector lo. Oh, nepo ta. Leprosy injector lo. Amatsi nangpo atum korte aning sedokpik. Latum he. Aning sedokpik. Amatsi alang sakori keklem aning hanghe seta hala na nangpesalo. Ne ik hala je, ne ik ni asing aphan. Laso kachinghon ajoine si la CE longlo amonit, CE he, bor bemar he. Longlo so se kachelang ajoine si alang hadak kenelo, herilo, mane si, ik aphan si kachelangji pusi alang mane so sakori ta klemlo. Anke Dhorom Rongpi adorma ke 220 vet. Pen ne khoya asing ke, nangpo ke, lake 200 upor do adorma. Ke-en dam ke serak sikai ta nephan nesi adorma ta ke-en pidam dam la Dhorom Rongpi aphan ke. Oh. Amatsi, en damlo, anke nephan kaita sika hini, amatsi athom nangpiji sasu junai po. Oh. Pula ya. Anke Dengaon matric vangdet dak Diphu vanglo, thik laso Dhorom Rongpi sir aphan chetong thulo Diphu. Lasi nephan arjulo nangli piak kenelo ma Harsing Teron lo ma, kalanglo sir pu. Piak kam lo keklem pu. Nang matric torin nangkejui ti sir pu. Kejui apor ave non lam ke nangli sakori klem oi. Nangtum ahem isi asakori ne long do. Pen dak vang oi. Pu. Kene, nangtum hem isi mane hala Joha Teron he. Joha Teron ke nangtum hem isi lo, hem isi lo sir pu. Laso amonit sakori iripo, MDC sui tangho. Apot nangli thik pen dak vang oi, thik baji 10 atem vang oi, anke neli sakori nangpipo. Pu le. Anak kejoi mas. Oh, amatsi, amat la si non de kene jo, non la handloom textile he. Ladak angden lo, la non handloom textile, forest DFO office kaso ke kene lang. Chairman quarter lang. Oh, chairman he. Chairman quarter aphrang Kedang. Chairman quarter. Longsing Tisso. Laso ke? Laso ke, Longsing Tisso lo. Lake 1966 lo he. Amatsi hako, nephan kene alangli damjuilo, thik hako damthulo, ha de so tumung hem dem le thulilo. Hako nephan hang tailo. Vangtha, vangtha, vangtha pu ne kat song su damthulo. Damthulo ke, kene le so lo non dan neli kethan, osomar, kene banghini Diphu do ma pu, do sir, banghini kethom do pu, mama lo pu, Hori Ronghang inut lo, inut ke ne nihang lo, inut ke Rajeswar Basumatary. Latum aphan ta pen avane. Pusi ne rang si, so, next ani ponlo. Member ta vang de, ek number. Dhorom Rongpi pu le. Amatsi, ne kasur ke, member sa senior je lang kasur ke. Diphu kevang cheng lang ke. Vang cheng. Kevang cheng lang ke. Diphu vang cheng mentu ningkan. Diphu vang cheng lang, 66 amat lo. 66 amat. 66 amat lo, matric tokdet, vang philo ke. Te sarpi sarbura amen ke? Nepo amen ke Habe pulo, Habe Teron, nepe amen Kaching Tipi. Korte bang ko-an lo puno so? Netum korte bang phli. Ingjir arlo ave. Oh, amen koson son ne? Netum akorte ma. Ne helo akleng lo, ne ke Harsing Teron lo he. Ne sodun ke, ne mu Ramsing Teron lo, lake Chuning Thiar lo. Pen non bang, netum bang kethom dolang. Oh, do dolang di. Dolang. Oh. Dolang. Anke koson me, anke matric pass der konat lo college dun ke? College ke dak amat lo, Diphu amat lo. Diphu Govt College ta dun lo? Diphu Govt College lo ne nineteen, kene lo ke 66 si dak class, kene lo ke PU lo he. Oh, so ke PU. PU pu lo he, PU, PU ningkan isi. Amatsi lata. Na, so ke nangtum a-batch mama lo? Kalau PU ma. Netum Karbi tu, Karbi angbong ke bang throksi, bang throksi ta bang thom, bang phli si do. Inut ke ne lo, kene Jana Sing Terang lo. Inut ke Lunsi Timung lo. Inut ke Rongbong Kathar. Pen inut ke, Pine, heri, Tisso, Tisso non ha Hamren si do, Tisso. Pen ako, Karbi ke lahenlo bon. Bang photron. La, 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 la. Aso ke lan mele college. Netum ke, ne ke Dissou Office sakori lo sor ke. Kene LDA he. La dorma pharo sir thok ke. Aso ke nang dorma. Dorma. Ama neta kerani pa hala netum a-DC ta. Matric, me heri lo ta kerani si eklam sa Shillong. Non des, kene, Bonia pu. Kene, non desor Bonia. Amatsi hala si nephan kene lo nang college doji tangte nang ke ene office 10ta nang 9:30 nangpale noi. Neta 9:30 si vangji apot. Nang school ke kene college dun nangji apot pusi nephan school nang ke, school nang pu nang hubidha nangpi. Lapu le ya. Lai wete thangte ekdom kene pu, Ante komantu pensi la political journey ke start thulo puno? Political journey ke dukai ne thang intention ave ning hanghe. Ne. Amatsi hala surpilma ne matric pa, BA pa detlo, piso enlo, ne piso amen ke Mamuni Rongpipi pu le he. Amatsi anke enlo, amatsi, piso endet pen, kene dak Diphu ako vangthulo he. Vangthulo so sakori nang join lo. LDA he. Nang join lo. Amat ke matric pass detlo, han ton den thakat ME school, Dongkachingthu ME school he. Master avedetlo. Dorsing Terang ta master klemlo. Lama hala abang ke Dokmoka vangjuilo, hadak ke master avedet, school thilotpo. Pu amatsi rat nephan pulo. Nang pajalo pu netum poisa kelong ni 8000 do. Shillong pen nangpi, laso poisa ulang ni inut qualified teacher si maintain te le pulote, laso poisa ulang longle. Lapu March angbong ulang ni, si nangli vangji pusi. School paring pusi dap dak damjuilo. Hadak ne kedam ke 71 la he. 71 lo, 71, 72, 73 an kene lo, ne hadak sakori ma kene sa, master klem lo. Klem lo, pharo sing ko dorma. Masuk ke. Amat halaso ne hem kedo, ne kedo den thakat si dolo si masuk ke. Tua re. Angla CM, EM, bikhe ko Dorsing atum ke bang, but alo tin ta ne hem si bohal pu la ya. Oh. Bohal lo amatsi ne ke, MDC ta kali thangta ari mati anke la-an aluhi kopul ma ho pu. Amatsi aphi hem pathe muchotlo anke la CM, EM kevang anke ne hem si kedo, kedo chaklo, lapu le ya. Acha, amatsi acha. Anke 71 abang ticket longledetlo, thurledetlo, 78 abang ke ticket hang abang ave Congress. Acha. Athe keremji theklo, athe ke laso ke hala Indira Gandhi emergency he. 77 emergency amat Congress le hanglo pulote, mane neta dak ke hai, lason lo kam lo. Amatsi nangpu along ne damlo he. Lasi nephan kene thunoi pu nangpu koson lo ipu. Thunoi. Thuta kene de anta. Kene pen thuri. La kene pen thuri noi. Kene Congress pen ke thuri noi pu le he ja. Congress pen thuri noi. Thuri ante de non ta pen thuri noi pu le he. Oh. Amatsi nang ke ento. Ne ke Congress pen thuri nangkokpo, ne ke aban monit apot pusi thuri nangkokpo. Seta hadak ne seat ke khali lo. Phuloni pen ke, nang Phuloni pen thur noi, ne abang Mahamaya pen thurpo, lapu le jo. Amatsi anke alang abang ke, si hala na ik Dhorom Sing ta, laso ke nelo APSC pass chilo bon la, APSC he. Oh. Pass chilo. Amatsi pu alangtum chingvailo, je ne abang thur thalo, iso pu pathurong pu ne kepu. Aphrang ke, alang dak kene dorbar pen thurpo pu le he. Amatsi kene alang abang thur thalo, Bidya Sing abang ke aphan si pipo pu le he, pathurpo. Te halaso ke nangtum a-group ma lo? Nangtum ove? Netum ove, netum na pe lo nangpo lo, ne Dorsing Terang lo, pen ako, Dorsing Terang lo, hal Indro Ronghang lo, pen non, la non nangphu, ne Longkam Teron lo, lapu netum kechelang. Oh, nangtum a-group abang ke. Pen ako Rajan Timung lo, pen non Rangdang Teron. Lapu netum a-group pulo. Rangdang Teron ta do. Oh. Tan lo ke. Lo. Te la MDC thurdet tong piso ke-en ma, mate laso aphrang? MDC thurdet kali, piso ke-en aphrang lo. Oh. Piso ke-en ke 1969 lo ke. MDC ke 78 lo ke. Oh. 78 ke. Te la, pinu aphan nasi chetong, arong binong na lo ni? Nang pinu arong binong ke Dokmoka lo. Oh, Dokmoka man. Dokmoka lo. Dokmoka, Diphu, Diphu lo. Oh, acha, acha. Oh. Piso ke mendun pu ya kali bo? Kali, kali. Kali. Oh. Kali nangpinu ke ne ke aphrang aso invet ke. Oh. Invet lo, amatsi, Hala netum arong he, kene nephi do. Kene nephi he. Nephi Phangchopi. Netum don ra don, manda hem si arong Teron he. Amatsi adan nepo, nangphu atum pen chingvai, nepo atum pen chingvailo. Piso hangpi nangpo elong ba. Amatsi thik Dokmoka hala Habe Rongphar arong he, Rihanse he. Oh. Rihanse aphan chethan lo son son thup sa. He dak Rongphe hem sopi le hang nang, hang nang. Ase ko bole ya. Amatsi hang nang pule amatsi nephan nepon ra nesi. La, so Rihanse he. Ne, arta nephan nepakleng Rihanse ke Dokmoka he. Oh. Eta netum chelang o. Apa ya? Eta chelang lo ajal lo amatsi ako hala nangphi atum aphan toilo he. Nangphi mane nephi ta, nephi ta dunlo he. Amatsi son son alam si ke bangpo. Amatsi inglong aso aphan pipe puti pule he. An habi le lang, an nangtum along, an kang habi lang bong le pulo ma, inut aso apot. Netum ke akhei lo pipe pule ya. Amat nephi abang, nephi abang ke halatum ta tipon, tipon sepan chisin paka. Oh. Chisin paka lake. Amatsi hala si dhomki pule. Kopilo nangtum pipe le po. Nesopo tangdal po. Nephan neson lo. Me hinu ta neson lo. Pule. Lasi, ini lo, chekok wing nangpo. Pule he. Amatsi hangdam lo he ja. Hangdam. Te osomar bang ko-an? Osomar atum ta phai bang kep. Osomar bang kep an ma? Bang kep te, bang hin, bang, non ke ini lo, bang kethom si lo he, non bang throksi dolang he. Pinso non bang phli dolang, arloso bang kethom, bang throksi. Te latum ke achor alok kedo dolang? Achor, achor dolang. Achor dolo te. Te voreng avarsai pini mami mama dolo ma latum? Voreng avarsai ke avelo, akleng abang, dolo chakri do he. Oh. Laso pen, tin number abang do. Oh. La baki atum ke ave, chakri ave. Avelo di? Ave. Penang hanglo ta kopilo. Lalam ke akai din si prek lo ke. Lalo, lalo, lalo. Te na, te laso ahut ke nang, te EM, MDC thurdet pen EM komantu ningkan si manthu? EM ningkan ke ne lo, 82 lo. 82. 82, 83 ningkan. Laso ahut ke ma sorkar lo? Laso ahut ke, Assam ke Congress sorkar lo. Ante ladak Karbi Anglong ke? Karbi Anglong ta Congress lo. First ke Janata lo he. Oh. Janata atum chipri phun lo, bahar Central ta chipri phun lo. Dak kene Karbi Anglong ta effect nang Assam ta chipri phun lo he jo. Amatsi, government of India aphan thanlap lo. Amatsi netum hala, kene MDC angbong ke, majok ta dolo hala akimi angse amatsi kene lo, Biren Singh aphansi nominate kuri si MP lo Biren Singh Engti aphansi. Nangtum ove ahut ta Biren Singh Engti ta dolo bo? Dolo. Dolo ti lake CM nangman lake, aphrang la MP man lo ke. Oh. MP first man lo, kene by election pensi keman he. Acha. Laso aphi sang ke, so election, by election ta jutkok lo, amatsi, aleng the ta non leader atum he, non Sutro Singh atum, Manohar Nangpo Lokhaya atum, pa halap soi atum, la chingvaisi, Yaosing Doley atum chingvaisi, la, nominate amatsi pidetlo he. Aphrang te council ahem ke konatsi kebicheng lo, council la office ke, council secretariat. Council ahem ke non kedo ahem he, oh, lapu akimi anat he, oh, ladak lo, Assam type ahem. Assam, oh. Assam type ahem. Member hostel. Te nang hala aphrang la 1951-52 ahut, kethurdun chengcheng atum. Kali, kali, 52 kali, kethur cheng 78 lo ti. Kali hala kethurdun cheng atum aphan chingki chethandun longlong ma, thekdun longlong ma? Thekdun long te, non nangpo aphan ta thekdun longlo, hala Sutro aphan ta thekdun longlo, Sutro ke hadak itum along Howraghat pensi kethur ke. Sutro Singh Teron. Sutro Singh ta wa, mane inut lo, ne hem ke va ke dak naju nangdo do, ne master ahut. Master ahut. Mane komat ma aphan thekdun longlang? Ketheklong si ti soi soi aphan theklonglo, ha, ne Sutro Singh la ban Sutro Singh aphan theklonglo, Longsing Tisso aphan theklonglo, Rangdang aphan ta theklonglo. Pen Dorsing ke le netum prai, contemporary, ason lo ke, nephan pakling chet lo ke. Te la Khorsing Terang atum aphan ke? Khorsing Terang theklonglo. Ne Diphu vangsi 1953 ke. Oh. Netum theklonglo. Ha, non ha Dokmoka pen pul, ha ke ne Doboka Hojai train. Te nang nasi chetonglo la, kali itum CM kemancheng kalitang Khorsing Terang aphan ke, na lo chetong. Laso ke de, ne ke ne lang, ne LP school lang kedun la Khorsing aphan chetong ke. Oh. La ke 1953. Chingkidun longlo. Chingkidun lo ti. Netum la master nangdunlo, masi adap aphrang netum damlo he jao. Lang ke mane, hori dunji pu, mane bhari Harlum. Aphule kumlum pensi ok kene punyam pu patip lolo. Masi ok chotha de, po atum pulo. Masi netum master pa amahang langlo, a signal avedet. Chun long masi nangne san itum non ke choche phu. Itum ke adap tang nangle choche pu le. Lasi chingki thansi itum aphan kevangji ahut sikap pho pho nangpidun. Itum bang kethom tema, sikap pho. Hala so, non ke 1000 lo bo, 5000 lo bo non ke. An bang taveta phadu phot sa do po, si so poisa pen ako Dokmoka nangle itum choi chenam lang. Choi. Ante la Ru Semsonsing Ingti aphan ta thekdun long lama? Semsonsing aphan theklongle de lake. Theklong mane hapu bang thai ta sur ke lan, kene o jalan ke mati, an ke chini o jalan ke mati. Semsonsing theklongle pas bai bai lake. Oh, latum theklongle. Horsing aphan theklongle lake. Oh, la aphan bang theklong. Ne class ke ne holo khon ne prothom si ne holo ke. Nangtum ke mobile sobal ta avelo bo? Ya. Mobile sobal ta avelo bo so ke? Mobile ke ta radio an avelo. Oh. Radio ke do hai. Hala battery pine ke koson lo Karbi Anglong battery ke na pen lo karjulo. Battery ke purhi nai pu tha, netum thang chin del solo bang ke battery ke. Battery ante pen. Epar separ do ma? Ave, avelo ti dak ke. Thangta avelo. Matu la Okhomia paper he. Bang, ena angbong lo pirthe kimi pelom sok tang, aphi ke avedet lata. Ante halaso adin akai ahut tong dome ma, non tong ke dome lo punu. Oke, dome halaso dome, dome mo. Halaso dome mo. Nela halaso atum ke koson lo Karbi atum aning avi angthin ke koson lo? Helo te Karbi atum ke pulo, ne ke actually ke school kedun longji amonit kali. Dala nangphu atum kote bang kethom tema, lasi ne pesa nang pulo, ne po ma pulo, habe ke ne nang bang jir dampo apot, jir padun nang support ta pule he. Amatsi na ne po bang pulo, ne ko ne jir, ne ta jir songni lo, jir songni lo, thang ale pa, support pa ne school padunji pule he jo. Amatsi lason ningkan pame school dunpelo. Rikong netum adun ke Rikong Vorangse ke. Oh, Rikong Ver Vorlang ma? Oh, Rikong Ver. Oh, paya. Netum last batch lo la, kene ke, kene ko. Maso ke longpen na le? Longpen, Rikong Ver Vorangse longpen alam na. Ne Rikong Ver Vor ke kichi plok ke mathun den go dunpo pu laso si, pe choi nang kenampi ke. Ni de sab Rikong Ver Vorangse lo, LP school ang ke. Rikong Ver Vor lo? Rikong Ver Vor lo. La, hako Rikong Ver Vor bang he? Hako Rikong Ver Vor lo ti, amang kedo. Oh, amang kedo do ya? Amang kedo lo. Lalo. Anke netum helo, netum helo kene lo. First batch lo la chut, kol siahi chut phok kolom ke us long ke. Siahi chut vokpo laso kolom he? Netum lo first batch lo ke long. Laso aphrang atum non la, kene atum ke, kene lang ke, laso kene kopilo ante kolom, laso kolom bahera belek avelo ma? Avelo, thangta avelo. LP school ma atum pe pencil pen lo, silot, silot pupu he. Oh, kitab ke avelo ke di? Kitab ke dolo, kitab ke dolo. Ta ketok abuhi si avelo? Ketok abuhi ke, ketok long ke matu ke nevet ke, kethom ahut pen ave to ke laso aphrang ke ketok, tong hang ke. Ketok lam ave si. Ko, kho, prothom sreni, ditiyo sreni puji ke. Oh, mane la class 1 to 3 an ke la silot along si tok nangpo. Silot along. Buhi along tok. Buhi along ha kene la class 3 ahut he. Kethom ahut. Kena ke la halaso. La chudun longlo. Puchut. Ko-an lo chenam nang lake? Chenam ni ko-an lo. Sip sip pina aduli bai plang bo. Oh. Aduli bai. Te halaso ke nangning hang nai na biscuit kepilo, halaso ke biscuit kepilo amen ke? Halaso ke la biscuit, halaso ke la misti pu kedo he. Oh. Pen ako suka lobongko pu do, singra pu do. Oh, singra pu aphrang mana do? Singra pu ta do. Oh, la, okay. La, la. Pen ke ako bojar dam te hala. Kopine Bengal tea tang ho. Bengal tea pu mane la gakhir pasopo. Oh. Langso dunpo la, la Bengal tea pu la, la. Bengal tea. Pen biscuit ke-et do. Te halaso ke la rong bithe bitha hithi burwa jasemet Karbi atum ke kular ave ma so ke? Ha? Karbi atum ke dukan sukan chubidun ave ma so? Ave, ave. Dukan chu rong hala rong bojar kedo han chujor pine do kedo he. Pen bojar tin ta la leng halung the asap he. Sak er he. Oh. Bara ke-u pine ponpo, hen ke-u, phuru ke-u, lahai, oh, lahai, lahai kedo he. Oh. Te sabun e pilo kenen ke aphrang nangtum? Sabun itum lake, itum ke sabun amen ta, kene pu ko, pine tu Sri Sabun pu mi ho, Sri Sabun pu he. Oh, la-anchot he? La, Sri Sabun. Laso apum le ma ho. Oh. La, lang chinglu ta lalo. Piri kechok. Piri kechok lalo. Shampoo pu ke avelo bo so ke? Shampoo ke rong asor do, shampoo ke mane hala, kene Warkok pu he. Oh. Warkok pu he, irchari kang. Oh. Laso pen, la Premplam abu. Oh. Plimplam pu he, lake exact non Singpho ason lo, lahai do he. Lahai si chivit vit le. Te kopilo kepathu ke nangtum ke ave? Oh, netum pathu ke ha rong, ne class 3, 4 an ke lake ke nelo. Te class 3 an ke netum ke Hambi lo pathu. Hambi? Hambi. Oh. Hambi pathupik. Hambi pathupo, Bapthili. Ai ke dole. Oh. Ante nang MDC halaso MDC kethurdun cheng ahut, council pen dorma ko-an lo? Netum ke nela prothom, chiklon throk pen 3500. Acha. Aphi ke 500 lo. Aphi 500 lo. Pen EM atum abang ke 800. 800. Te la MLA ke? MLA atum an chini pakai, latum ta kom ji bo. Latum an chini de ni sita. Te la MP? Hele latum ke latum ma du, sabu du latum du ta, satu sur ke bak le ya atum ta. Oh. Te nang EM ningkan ko-an lo mandun? Chiklon hini ra, chiklon throk, chet ningkan hini ra chiklon throksi. Oh, la-an ke mandun. Ke 84 ningkan abang ke, ne ako thurlo ni lo. Amatsi ningkan abang ke, ni lo, remdel lo. Remdel the mane la, rat akam klemklepo, nephan ke mane dak Phuloni ke son do, mat Phuloni ke dak local pen sub-bek he. Sub-bek pen Amri Chinthong pen kevang amonit penang do. Dak he, oh. Amri he. Latum lok ta 3000 bak di ha suta. Acha, acha. Amat la Hemari abang ke, kene lo, Hemari abang ke dolok, kene, Chinthong pusi vang le lake. Oh, latum masi haidet. Ano masi latum chingvai le he. Je itum kene nang. Heri, kerem ningkan alam de. Latum Amri Chinthong atum an ke sob epeng vet nangji pu alam lo. Oh. Pen amat la sur ke Howraghat State Bank vanglo, Pharsing Ingti pu, la Biren Sing Ingti si vanlo he. Amat ke, netum ke EM atum ke footpath ring well kepi ta, risisa, footpath kepi kop 2000, 1000 lason apoisa si avedet ke. Amat Hemari abang ke, hala bank asor pen chingki le, bank mane, manager ke hala separsi te, actually ke Biren Sing Ingti si, amonit atum ajo. Anke lake la loan kepi abang aphan 500, 10,000, lapu cha nong loan pen kepi he. Amat rong aso mathalo lake MDC man me ke jalan keklem thek apot lasi amil pu alam he. Pen main ke nephan ma ke dak amonit kali, local kali pu alam ta dolo. Amatsi, to ne kerem kom he, 300 ne si do ne kerem. Ke, laso abang thu ne dala he. Oh. Anke, laso aphi ke, mentu pensi retirement ke-enlo, political ke? Retirement ke nelo, la la 84 em te majo, 84 pen dholok, kene 84, 85, 86, 84, 85, 84, 85, 86, 87, 88, 89. 89 pen kene actively, Congress klem longlang. Actively klem longlang. Oh. Laso pen amat, laso dak party angbong a group dolo, Congress angbong Karbi Anglong angbong he. A group do amatsi, elomso BJP ta dunlang ne. Ne, oh, General Secretary lo laso. Oh, Karbi Anglong he? General Secretary lo. Ante, laso ke Karbi Anglong District Council along, fund ko-an lo nangkelele la Assam State Government pen? Exact aphi ke chinine he, chiklo sita jon long. Chiklo jon ke pela mutam pejang than pa he. Gutei council budget ta 1 koti upor an vet ke. Sot ke he? An ke. Pen non block atum kelong ta, isi isi block along, akethenei block dak Howraghat helo, Howraghat, Howraghat, Rongkhang, pen Bokajan. Latum abang hoitu 1 lakh upor long ningkan isi. Apa je ningkan isi apoisa government pen he. Gala pen block la, to hala. Pen la block so atum ke mame 50,000, mame 60,000 la pon ke. Ante hasut ke central pen tangka nanglelele ma? Central pen direct nanglele he, state government thori nanglele he. Oh, nanglele. State nangle ta, non ason an poisa an approve ave. Pen la jitu central, state government nangkele apoisa he la road transport he. Lapusi gari abang ke, laso apoisa ne, council ke apoisa hisap enchotlo, laso apoisa direct ako state government aphansi pithudet. Pithudet si pailo laso apoisa pen gari hum nam ilongle. Lapu-an apoisa jo. Ave, poisa ave. Ante la, halaso ahut ke la Sixth Schedule ajakong lo, ST Hills pu tangdetlo apot, halaso ajakong non tong implement ma hasut si implement lo, mane, keklem kedam, mane, si ajakong kachelong, ST Hill ajoine pen. Non tong, non laso ajakong chepangbo hoi ason ma, aphrang ma laso isivet lo. Kali halaso ke alam na pule. Bisalam kethek amonit si Karbi Anglong komhek mati. Oh. Pute Karbi Anglong si komhek ta, do puson te non Rongkhang a-reserve ason ke, keneji ke, la Garo atum vanglo detji ke. Ati halaso ke, laso ke ne class 9 aningkan lo, Rongkhang reserve ke, laso kechibong he, Garo pen he. Kechibong te pulo je dak kene, mane reserve apot lake pilongle pule. Amat pilong halaso la student pu Mohon Teron. Ata Cotton pen vanglo, amatsi ke organize lo, gutei Karbi Anglong organize le. Amatsi dampaksi student atum pensi kethursi kiplung pu mati. Seta jongsi legal aspect si mai chini puson te, actually rong asor kiplung nangji ke jal lake. Forest ja forest asor kiplung nangji ke. Forest asor kiplung mane lake, kene police, army pen kiplung nangji apot. Amat rong asor abap three thai pa ma ke, angkar atum ke Bangladesh pensi kevang, besi bhag Bangladesh a Garo lahai ke. Apot latum ke anke Karbi atum ke phone vo ak ke mati. Mai mai areng suta ke kalapji ke. Phone pa jo. Apot ST ja power abang ke hala netum pute Jayanta, non kisuman akam Jayanta akeme ta klem lake, ta klem la. Akeme klem la, phan aplo, ne tangka non kevang. Lake Jayanta si keklem la alam abang ke. Netum pute abang ke amonit atum, non netum ta qualified pu ta lahai legal pin ya, knowledge ke avedet ke. Avedet ke. Amatsi council ma jitu normal jitu kedo lasi klem pon cholo. Belek aso pen kachini si ha kecheng pen ta pil kene jo, vice chairman ta Pathak aphan pi, Dhoron Pathak aphan kepilo ke. Te lahasut ke sakori pini ke kipi ke, ninghang aling bo council pen ma. Hasut ke la jitu lak la Kerani Mohori lahai ke DC office bahir an ke dak council si ke Council si direct pi-un. Council direct pen non ason SIU pini pu alam ave hasut ke. Hasut ke ave. Ave, ave. Non. Te non ke dokoklo. Te pilo puji puno laso alam ra. Non ke dokok ke lake actually ke kechokche pulote itum si ke implement se apotlo. Itum si ke fight se apotlo. Angbong lo ADC adin ke, kene lo ke ante avedet lo ke lahai ke. Athe laso ahormu ke poisa nangpi nangji pulote apoisa direct si nangpi nangpo ke. Anke non ke dak Bishal dak CEM atum le jo kene dorga sakori pidetpo. Laso poisa done avene ke, pura langpakha kedet apotlo lake. Te halaso ta, council along entry gate do ma halaso ta? Entry gate ave. Halaso ke Parokhowa ta ho, lake, Gorompani ta ho. Lake kene, lake netum EM aso adin si kechingvai lake. Oh, lake non helang? Non helang lake 83, 82 along si chingvai. Lake aphrang man lake do ahormu kali. Tamen itum matha le, bang MDC, MLA itum ta pension dokok apot. Itum ta pension apoisa sap dak chithik nai. Chiklo jon inut ta ex MAC, mane suri phopak pule jam. Acha phan nang mante, pusi phan abang ke si chingvailo, la levi nang pusi gate an bonailo, la non ta Gorompani a-gate, Parokhowa a-gate, nai nai a-gate an ta bonailo. Oh. Pen ako, la employee atum aphan te 1% he dormaha pen he. Oh. Lahai lo hisap lo si itum la MDC atum aphan, ko-an dopo khub bisi ta bang phari si bak ta avelang so ke. Lapu la ex atum aphan kepiji la suri pho aphan kepi nang pule. Oh. Amatsi EC along chingvailo. Amat non Biren aphan sorsa nangkok he. Biren Engti pulo CEM lo he alang. Penap penap di election po apot itum jongsi non laso klemlo pote itum rong asor ke itum aphan oilakpo. Lapot mo election jude le election aphi le klem na pule. Anke election ke party vangvedetlo aphi ke. Oh. Janata si vanglonglo. Oh, oh, oh. Janata si vanglonglo. Halaso ke ante, mane la MDC atum bang ko-anlo halaso ke total Karbi Anglong? La nangtum mo viewt ke. Netum ke la ke ne la 26 lo, non son lo. Non son lo ma, non son netum ta 26 lo. Oh. 26 lo. Halaso ke nominated ko bang ko-anlo pon? Bang phli. Bang phli. Bang phli. Oh. Je nominated mane nominated ke apla halaso ke, netum adur an ke ne le he. Mane hadak pulo ke, there shall be four nominated members and they shall be appointed by the Governor of Assam pulo he. Amatsi jetia non ASDC atum vanglo, latum larthulo. Larthulo. Mane, netum abang ke, mane, ko, ke la Assam government he. ACD minister ani kehang aling si pilongji lason ajal he. Amatsi ako jonto lalthulo, athe dak ke SDC, hadak ke kene AGP lo mati. Amatsi jonto lalo, langthulo je lapu ke chokche pusi, jonto abang lalthulo je, kene government nominate bangphli, there shall be four nominated members, and they shall be appointed on the recommendation of the council. Oh. Lama council atum amen pipo. State government chejok longle, pu alam la jonto si avelo lake. Jonto si avelo. Lalo he, lake mesen la he. Oh. Te non nangtum ke jasemet chu ta pangdaklo, ex MDC atum aphan, ex CEM atum aphan abainong abang, chiklo jon abainong, mate retirement policy la chelongbomlo ma? Latum longbomlo, non heri 12,500 longbomlo. Ante council pen la jasemet la retirement atum aphan, mate ex MDC atum aphan, loan, car loan, housing loan pine lason a facilities avarsai ave ma? Ave, ave, ave. Non dhorok isi alam lo, MLA atum aphan abang ke, bang hadak member hostel pen, mate hadak MLA hostel pen bang keklempi abang do, nang jongsi two term haidet pen nang retirement endet ba thurdundetlo, mate one term haidet aphi nang ex MLA manlo, lapi laso aphi ke pension ta nang 60, 50,000 long. Lake latum aphan ke a facilities dopik, housing loan pen chenglo, ason ason a loan dopik. Te ilitum la, itum la council pen la nangtum aphan jasemet ex MDC atum aphan thangnat ta ave ma? Ave, ave lake. Ave si netum non ex MDC itum isi association isi alam la he. Oh. Ex MAC Welfare Society pu. Oh. La society netum bank along damlo, State Bank damlo he. Bank pulo nangtum ke hala, kene dorma longbom pu ta nangtum adorma ke, kepu apar nangtum kom hek, 12,000 ave apot. Ya, jongsi saba bache se nangpiji. Sita alam abang ke pulo den, kene lake, mane adapter of the bank. Athe nangtum ke MP, MLA ason kali nangtum ke pele council chot lake semi government apot. Non laso kepalongji aphan ne 15 din hadak do amlo ke non la bank manager nangpulo he. Nangtum si loan enji pulote. Kene enji mane ke envekpo, athe ke non ke sun to bedridden bangphli bangpho do. La loan longte se chelangpo pu. Anke rangdang ke mane poisa kave pusi chelang ke stock si kechinang pu si se thai. Kalang, ke. Kalang. Lason thaksi hala non pu kene Bhim Chauhan lata lo. Pen non Rao Reng hita bedridden lang. Ako hala Risul Rengma ta non bedridden lang. Anke hala non Borsing Rongpi lata se chelang nong pinsi thilo lo. Poisa kave si. Pen ako hala kopine Rajen Rongpi pune Bokajan he. Lata thilo lo se chelang nong si. Lahai atum alang amatsi netum bank along damle. Amatsi bank sor pulo. Nangtum adorma ke bajar alam dopo apot laso batlo ta chingki nangpo. Anke non lata a order ke governor ke approval vang-etlo he. Amat non isi a-kadigda dokoklo. Isi kadigda mane hala gazette notification he. Gazette notification publicity pu. La gazette notification publicity te vangthunoi pusi bank sor pu he. Non ke bank loan ke-enji atum. Anke non amek kesu, amek ke no hal, lo hala, ke hall, indoor hall pang lata, amek avepin lata. Lasi, lahai kesung keboi. Apunu non ke ende nang ke ahok lo to, ke monit ke so-arlo noi, sopinso noi, kekhri apor lo pulote ajakong ta nangbom-bombo. Bom, bom, kedam kedo kethak ta ning arong avelo, kedam ta ko jirpo jirpi ta non ke avelo. Hithi burwa ta nangtum ove chetongtelo. Ke nang bojar le dam ta chingki mu avelo, athema ove kimi saide, arje kimi saide. Bojar le dam ta manghu mangha. Athema nangtum ove an ke maximum kachevoi si ke-onglo. Diphu ta banghini avelo ke netum la MDC ke ha. Oh, nangtum ove. Ne pen lunse avelo ke. Oh. Muthe netum banghini ta Diphu bojar kedam ke netum ke gari ane. Oh. Non hem ta scooty, osomar scooty do, gari do ta ne ke ne keng pen lo si kedam. Ne adap prang 4:30 te kedamlo, 1 ghonta. Kedam le kekat. Regular lo lake. Ante punu nang koson lo nang non kopi pilo nang non keso kedo ke nang bang lo? Ne keso ne thangta ave ne. Diabetes pi ne do? Ape ha? Diabetes. Ave, ave. Diabetes ave, pressure normal. Normal. Ne hala ne ojon abang komchelo. Aphrang 65. Non ke 50, 65, non ke 52 avelo. Oh. Te ne busy ke. Oh. Ne te nang arnivang kereng, arnivang la kecho kejun, nangphan malo nang kelana. Athema osomar atum ta non ke hemprek dolaplo. Nangphan ke nang ora malo nang ke ora arnivang. Ke ora ke non hala nang mu non pitan do de bang dolang mati. Hala susu dolang. Dolang. Pen ako aluhi vang pen puta dholok lapu hanglok lin ta so savan ta pen osomar atum van he lake. Dikdar de. Dikdar de. Dikdar de. Ante nang kopilo non kedobom council mate BJP sorkar aphan nanghin pen kopilo nangpudun kangtung ke? Pudun kangtung mane non alom ke sar atum ke alam ajor ave. Ahok alam nangthanlo. Apot neke pu jat observe lo ansolo. Kepudun ta kepulo chupute alam nai kroi jukai dak. Ta neke puke pulo, ja jitu poisa kejoi kepi he. Rong asor aphan lo, ja poisa kejoi pi la, pilote pasilet pulo, pulo atum aphan pine dholok sakuri chetang un-e. Pine dholok kheti pu ta soklo kereng un-e. Lasi ne, jongsi kroite, jongsi pine farming he. Dholok adang farming ahin. Farming ahin. Dholok non farming pulote non immediately poisa kelong ke aphrang ne kematha dam ne ta klemlo he. Ta kala hanso ke athik ave, lake ke ne thuvok ta thek. Ta thalmit ke thuthe. Thalmit ke ningkan si ilesa son ningkan ta long. Lasi non ne bang phang than ke pute ne methang ta example pak ne pi non ne klembom ke ne non hala pulo ne dragon fruit he. Dragon fruit ne non chiri si ba non, farming, sericulture farming ahin si ne. Agriculture anasi nang mang ke jasemet preference pi nangpo. Pi nang. Rat atum aphan. Rat atum aphan mane thek ante same yam ta homosti musi amni aphan ante at least 100 bag he. Netum isi project matha la hala Biren Singh Tipen chingvailo he. Chingvailo lasi kene alangli pulo, then nangli ke contact ra klem the, isi ta klem thek thek apot. Kopine project klem nak pusi 10 crore project klemlo dei. Aklem phelo hadak na Parokhowa alangtum arong pen chelo ha Langlokso an. Don 500 aphan isi project klemlo. Apa project mane pulo, je edon aphan hapri si alongle theso epinang. Ta theso abang ke ningkan throksi inghong ko ningkan ko ya apot. Laso par immediate ke cash crop hisap hanso klem nang pulo. Laso project klemlo ha Delhi an le-etlo. Laso project pusi neke don duk iphilo. Duk iphilo mane, Delhi an lo si poisa long athai avedetlo, nahok ta si ne report atum pen si hala thong he, kenglo thong poisa hang amlo. Nangpidunlo lakh kep. Nangpidunlo lakh kep komchet he. Amang laso poisa pen si hadak pidamlo, chokpo pusi isi ne hala isi NGO amen pen he. Nangpipo pulo. Biren Singh Engti nangchelo damlo, Delhi ningkan si helalo, longpo pulo. Aphi ke longdetlo. Amat aphi ke kenglo bak atum ke kene ke hiri asong, arlo asong mati jo. Laso ke latum surrender detlo ke. Amat laso poisa ne nong hangdetlo. Tangte ipran te kedam-i. Amat pa ne longle phelang anta sob aden thak ada longle ta hidi longle ta 15 bigha ta pidetlo, hem bhiti 2 bigha ta pidetlo. Ha belu ha nangpinu amen longle he. Hadak ta 30 bigha do, ha ta pidetlo, lasi non ne kejoklo. Lasi non hala ke ne personal alam la jo. Amatsi ke la Biren Singh Engti ta nangchongthuilo ne kopilo ne. Lasi ne pajut ko non ne ke dan thakat ke atap dam bong thai avelo, longle avelo. Non dak ke chiri dun longle do, hidi longle ke avelo. La scheme. Lasi non thek ante ne non la, non ne laso osomar aphan, la inut bahani ari osomar aphan ta pu ha. Nangtum sakuri kehang pulote non ke penang khoros nangji. Penang ba poisa dam. Ne a-figure pupele he. Seta damji apot nangtum la kuvi ason, ma pine dholok dragon fruit ason, ma pine kelong dapprang ason, theso ason, lahai klem mate monit atum chingthur. Non, lasi non ne, non dak klem la ne, non achiri ta van-etlo non ne. Dragon fruit he. Si dragon fruit alo ko si ako hala. Non amat puke ne la thalmit he. Thalmit pining 2 bigha ne achiri ingdeng lo, monit chiri kep klemji, osomar aphan pula ya. Mesen ahok lo, punu nangthan ta, sakuri pu, lo ke, sakuri lo long pen. Oh, lalo, lasi ilitum jasemet ilitum inglong arit punon, ason ason, cho-i chosom ahin. Ilitum agriculture anatthu, ilitum penang an ove kimi atum non isi awareness mate ilitum kejapon akenangsot. Athema anuttin ta council along ke voreng varsai longlap-le, contract ta longlap-le, contract keklem atum ta bill kelongle si hangjo. Lasi kerengji pulote ilitum la agriculture longle phelang do atum ke lahai ta ilitum mathapon, farming ahin jongsi ilitum Klem pon lote ilitum ale chelongji pen e-ok epran ta mesenji. Ahok lo punu nangthan ta. Lasi punu ilitum, itum abang penang an alam chethanlo punu, punu ne nang pusi nanghanglo punu. Lasi punu pen penang an alam chethanlo, alang akai alamo, alang ha political a-journey pen chenglok, alang kesung keboi alam pen chingki chethan pen non kedobom council alam pen chenglok, aphrang alangtum council kejap alam pen chenglok, penang an alam chingki chethan padolo. Lapen pini itum Karbi Anglong Live pen alang longvang pen alangphan alang akai alamo ethe theni alam chingki long pen Karbi Anglong Live lapen itum abitung pen sitame ning samparpiklo, thangnat ta alangphan pajir tekang muve sitame alang sitame ihut si ke ilitum akhei aphan, itum alongri aphan, penang an alangli kethek ason do-an alangli nangchesongpilo, nangbor-ipidunlo, alangli sitame inut anokbe pule ilitum hokdam ta henonelo, non ke alangli kekhri aporlo, kesar aporlo. Sitame alangli, alang arnam atur adak pen non anta rengdok rengni lang, lasi ansose lapuson le ilitum along, rengdok rengni kai ateng kai amang lapuson le rat anam ahirjume ansose palong thulonang, ansose chethe padinglonang, lapen punu nelitum aphan Karbi Anglong Live aphan lapuson chingki chethan ajai mek apor nangchipidun thek apot, nangphan suri suri akardom pajirsi pini labangso ajai mek ethe theni alam chingki chethan ajai mek la-ansi ingtonpon ikok nang, tangte itum Karbi Anglong Live kelang arat aphan kardom chipi nang punu. Kardom.